Kami menyatakan prihatin. Kami terus terang sedih dan prihatin dan berdoa yang terbaik untuk para penumpang dan kru pesawat tersebut. Benar terdapat pegawai KKP dalam pesawat tersebut yang melakukan misi pengawasan sumber daya kelautan dan perikanan melalui udara atau air surveillance di wilayah pengelolaan perikanan negara Republik Indonesia. Tim Air Surveillance dari PSDKP atau dari Direktorat Jenderal PSDKP sejumlah 3 orang, yaitu Saudara Ferry Irawan, jabatannya adalah analis kapal pengawas, Saudara Deden Mulyana, jabatannya pengelola barang milik negara, dan Saudara Yoga Naufal, jabatannya operator foto udara. Jadi saya mohon doa dari teman-teman semua untuk yang terbaik segera bisa ditemukan dan kita bisa tahu persis apa yang terjadi.